Mayam pumnamakpu YouTube channel Young Minds na taram nokchari ngasi mayam da ligadawriba wari asigi maming chahi sama tumduna lairambi Rajkumari wari si haujaraklage thaina mamangaida musician haibadi jantra khongba nupa ahum mayum thadoktuna chalami makhoi ahum jantra khongbadu chap manaba oja amadagi tamlami jantra khongba hairaba matungda makhoi ahum punna atoppa leibak singda maraibak thirusi hainarami makhoi mafam amadagi mafam amada nungaina chalami aduga nungaiba punsi mahing amada lairami makhoina khongba jantra du taraga mipum khudingmakna makhoibu thagalami nongma numidang wairam amada makhoi khungang amada yawraktuna makhoi jantra aduna khunja sing adubu nungai halami kona thangdadi makhoi chaba thakpa loiraga khunja sing aduna makhoi gi maramda kari hainaribagi haibadu tarami makhoina wathi warem ngangnabasu tarami khunja sing aduna angakpa wari sabasu makhoina tarami kona thangdadi makhoina khunja sing aduna yumlonaba khungangda leiba angakpa lanban amagi maramda wari sabadu tarami khunja amana lanban aduda lanthum sing lotlaga leiri hairami atoppa amana mafam aduda khwaidagi hawba chinjak lei adubu mafam duda kanasu leiti hairami atoppa khunja amana amuk hairagi lanban aduda phattaba thawai miren lei mafam duda changluba mi khudingmak siraga thoglai jantra khongba nupa ahumdu tumpham kada leiringaida makhoina angakpa lanban adu yenglusi hainarami karigumba oithoklabadi lotlaga lei hairiba sana lupa sing adu laurusi hainarami makhoi lanban aduda makhoi ahum tongan tongan ba numitta tongan tongana chahi gi matung ina chatsi hainarami ahanbada violin khongba nupadu lanbanduda thauna phana chatlami mahangna lanban adu yobaga lanban adugi gate adu athoiba mithunglen ama lakadabagi mawungum gate tu hangdoktuna leiramba thengnarami mahangna lanban manungda hek changbaga achauba thongdu ahauba makholga loinana kanna thingjin khirami adubu maphamduda mi kanasu leiba uramde violin khongba nupadu kibana kham thenglami mahak maning handuna chenbasu oithoklamde sana lupa lanthum phangbagi wakhalna mangonda thauna amadi hablaklami lanbanduda makha tana changlami ka singdu mathak makha chatlami ka singdu ningthijana leirami potchai singdusu mafam chana chana leirami adubu mafam aduda jiba panba amata leiramde haying ama phawba pairamde mahaki thauna du amuk hanna laklami mahangna leinunggi ka singduda changlami ka duda ahaw ahawba yusu leirami chaksang dasu ahaw ahawba chana bana pik thana leirami chaksang duda maisu hawduna leirami sakuda bakhutna chana thakna badu thongduna leirami makhal makha kayagi mana masingsu leirami mahangna wakhal khannabagi tanja phangdringaida sakudaba khut amana mabu apikpa ka amada pusilaklami ka aduda table amada ahaw ahawba sing adu thamlami mahangna magi violin adu pairaga khonglami mahaki violin makhol aduna tuminna lairiba ka sing adu violin gi nungsiba makhol duna pik thalhalami adudagi mahaki chaklen adu chaba hawraklami ngai hak leiraga thongdu hangdoraklaga apikpa mi ama kadu da changlaklami mi du phit ahumuk wangi phajaba phijol chetli makoi asangba hawrami apikpa mi du su violin khongba nupaduga chaktu chaminarami violin khongba nupaduna apikpa mi duda thang macha amaga phok amaga piraga magi mateng pangna bahairami apikpa miduna sadumdu leimaida thadarami
violin khongba nupa aduna sadumdu khunnanaba nonthabaga mi apikpaduna magi mangakta chongkhalaktuna magi kok amadi masada kanna phuba horaklami kona thangdadi violin khongba nupa adubu sigadabagi mongda phutharami mi apikpaduna mabu lanban adugi gate mapanda langthoraklami ayingba nungsitna violin khongba nupa adubu gyan pubiraklami mahak makhongdu chingduna atopa jantra khongba aniduna leiriba hotel aduda laklami mahangna hotel du yorakpada atopa anidudi kanna tumduna leiramba thengnarami mathangi ayukta violin khongba nupa aduna makhoi ani gi nakanda tumduna leirambadуда makhoi ani ngakpana kham thenglami makhoi ani na mangonda wahang kaya hanglami maduda mahangna khumlami nakhoi ani su maphamduda chaluro aduga khanglani mathangi nungdangda ani suba jantra khongba nupa trumpet khongbadu lanban aduda chatlami mahaksu violin khongba nupa aduna takhiba dasaduga chap manana tarami mahaksu ahan badadi luna taurami aduga kona tamthina phuraglami mahaksu mathangi ayukta phamungda taduna leirami mahangna marupsing aduda lanban aduda chatpadu khudong thiningai ni harami mamanabasingna haiba section wasing adugi ona tainabada ahum suba jantra khongba basi khongba nupaduna mahaki laibak yengba chatlami thauna phana masu satkhirami mahangna lanban adu sinthungna chatlami mahangna kasing aduda chatpada mahak mafam aduda leirabadi nungaigani khalami ngaihak chatlaba matungda magi mamangda chana thaknabasing adu sem saraklami mahak basi khonglamba amadi isai sakpadu toklaga chaklendu chaba horaklami hana tawkhiba adugum mi apikpa adu changlaklaga magi nakanda phamlaklami maduda mahak ngaklamde mi apikpadu hanadagi khangnabagum wari sarami adubu mi apikpadudi wari sanabada nungaiba oiramde hanagumna apikpa miduna sadumdu makhada thadarami basi khongba nupaduna sadumdu khunnaba tawrami mahangna mi apikpadu magi ngaksamda chongchillakadaure haibadu khanglami mahangna nakanda thuna leithoklaga mi apikpadugi makoidu kanna pairami mahangna makoidu phoidatlami mi apikpadu leimaida naheraga taduna leirami basi khongba nupadudi mi apikpadugi makoidu phoirubadagi masada sakti ama laklami mahangna lanbandugi maramda hana khanglamdaba khara khanglaklami makoidu phoikhibadagi apikpa nupadudi mapangal mangkhirami mahangna kaplaga hairaklami aigi koidu engonda pibiyu aina lanban asibu koisilliba mitrangdugi maramda nangonda haigi maduna nangna lotuna leiriba lanthum sing achi pukhiba yagani nahak inak khunduna nungaina leigani adubu marau leiba basi khongba nupaduna hairaklami nahangna pangthokani haiba thabaktu pangthoklaga aina nangi nakoidu pigani mi apikpadu mahangna haikhibadu tauningda magi koidu amuk hanna phangnaba tauba tarami mahangna basi khongba nupadubu aronba lambida purami makhoi kona thangdadi haujik leiriba maphamdudagi hena phajaba mafam amada yoraklami makhoi ising chenba turel amada yoraklami mi apikpaduna lisei ama lauthoraklaga isingduda thengbada isingdu tangkhai khaidatlami makhoi turendu lalami turendu hek lanthokpaga asangba napi hauba lambina umang sing amadi labuk lamhang sing phauduna chatpa thengnarami uche waya singna upal singda tongduna phajaraba atar gulapna apikpa sa singna
मोंसोंग मरक्ता सानबदु उरमी अतियादुसु संबानबा ओइरमदे सना मचुगी ओइरमी थवान मिचाकसिंग अदुसु पृथ्वीदा उरिबा थवान मिचाकसिदगी सरुक अनि हेना चौरमी अमदी लंगलमी मी अपिकपदुना माबु हानदगी हेना चावबा फजरबा लानबन अमदा पुरकपदुदा महाक्ति ngakलमी मफमदुसु इसिक चिगलमी मखोय अनि लानबन अदुगी कासिंग अदुदा कोइचत चलमी कोना थंगददी का अमदा चंगलकलमी का दुगी मयाइदा फमुंग अमदा पर्दाना कोइसिनदुना लैरमी फमुंग दुगी मथक्ता उच्चेक की सारंग अमा लैरमी सारंग अदुदा यावरिबा उच्चेक अदु नुंसीना खोंगलमी मी अपिकपदुना फमुंग दुगी पर्दादु हाइदोक्तुना बासी खोंगबा नुपा अदुबु मागी मनाक्ता कौसिलमी बासी खोंगबा नुपा अदुना फमुंग अदुदा मसक मतौ फजरबी नुपी अमा तुमदुना लैरंबा थेंगनरमी नुपीदु सर्गगी दुदकुमना मसक फजरमी सना मचुगी समदुना मागी लेंगजुमदा तारमी लंगलबा मनी मुक्तागी लुहुप्तुना मकोक्ता उब्लमी अदुबु मफम अदुदा फना लांगलबसु नुपीदुदी असीबगुम तादुना तुमदुना लैरमी मी अपिकपदुना बासी खोंगबा पाखंग अदुदा ओनसिलक्लगा हायरक्लमी येंगु तुमदुना लैरिबिसी अफावबा राजकुमारीनी लानबन असी मागिनी लम असिसु मागिनी महांगना तुमलक्लीबसी चही चामा हेलक्लबनी मतम असिगी मनुंगदा मियोइबा कनाना मागी मनाक्ता यौबा ngamdribani आई खक्तना माबु ngak सेंदुना लाक्लिबनी नुमित खुदिंगी आईगी हानगी लानबन अदुदा आई चाक चाबा चली अमदी मदुदा चंगलक्पा मी सिंगदु दंदी पीदुना तांथोई अइना चही कयासी राजकुमारी असिबु चेक्सिना सेनदुना लाक्लिबनी लमलानबा कनासु मफम असिदा चंगहंद्रिबनी अदुबु आईगी मित्रंगी शक्ति पुम्नमक्तु नंगना पाइरिबा आईगी कोइदुदा यावरिबनी आई हौजिक्ति उपाय लेत्रे आई राजकुमारी असिबु मखा ताना सेनबा ngamlaroy आईगी अरोनबसी नंगोंदा हाइदोक्लबनी हौजिक्ति अइना हाइबदु तौ राजकुमारी असिगी लाइबक मथक्ता यालिबा उच्चेक्तु लौ उच्चेक अदुगी इसैना राजकुमारी अदुबु तुम्हल्लिबनी उच्चेक्तु मतम पुम्नमक्ता इसै सक्तुना लैबनी उच्चेक्तु हातोउ उच्चेक्तुगी थमोइदु लौथोक्लगा मै थादोक्तुना पाउडर ओल्हल्लु पाउडरदु राजकुमारी अदुगी मचिनबांदा हापु राजकुमारी अदु खुदक्ता होगलकनी महांगना नंगोंदा महाकी थमोय महाकी लैबाक महाकी लानबन अमदी महाकी लनथुम पुम्नमक सिनरकनी बासी खोंगबदु कुइना ngaiduna leiramde mahak मी अपिकपदुना हाइरिबदु तौरमी उचेक्तुगी मंगक्तु कपथलगा मै थादुना पाउडर सेमलमी महांगना पाउडर अदु राजकुमारी अदुगी मचिंदा हेक हापगा राजकुमारी अदु ममित पांगथोरक्लमी बासी खोंगबा नुपादुदा येंखलक्लगा महाकपु चुपिरमी अदुगा महाकपु मित्रंगी मंग अदुदगी हौदोकपीबगी मागी नुपी ओइरनी हाइरमी खुदक अदुदा लानबन अदुगी अकोइबदा नोंग खांगलक्पगी मखोल तारक्लमी का खुदिंगमक्तगी मखोल तारक्लमी मनाई नुपा नुपी कया मागी का अदुदा चेंसिलक्लमी अदुगा राजकुमारी अमदी मागी मपुरोइबदुदा बोर पिरमलगा चटनखिरमी हौजिक्ति अपिकपा मी अदुना बासी खोंगबा नुपा अदुदा मागी कोय अदु पिबिनबा हाइजरमी मी अपिकपदुदी बासी खोंगबगी नुंगाइबदु मांगहनगे खलमी महाकी मकोइदु माना फंगलबदी माना पांबा थबक्तु पांगथोके खलमी अदुबु बासी खोंगबा नुपादुसु मागा मरौ लैबा मानरमी महांगना नुपादुदा हाइरमी फरे नाहक हौजिक्ति वानिंगाई ओइद्रे अइखोय काइनद्रिंगाइसिदा नंगी कोइदु फंगलगनी अदुबु
Nangna hanbada ai amadi aigi nupiga punna hanminnakisi. Mi apikpadu basi khongbaduna hairibadu yadaba ngamlamde. Makhoi punna asangba labuk lamhangdu phauduna laklami. Kona thangdadi Rajkumari adugi laibak adubu mail kaya phauduna chelakliba laibak adugi simna oiriba turendu yauraklami. Turendu da thongsu lairamde. Hi su amata uramde. Turendugi irai amadi ising irau khol aduda iroiduna lanthokduna chatpasu oithoklamde. Basi khongba nupaduna mi apikpaduda hairaklami. Nangi lichaidu puthoraklo aingonda pirau. Ising si tangkhai khaidoksi. Basi khongba nupa aduna magi koidu pairibanina mi apikpadu basi khongbaduna hairibadu tauba tarami. Adubu mi apikpa adudi thamoida nungaiba phaurami. Mahakna khalami turensi hek lanthokpaga nupa asina aigi koidu soidana pirakani. Aina lisaidu amuk lauduna mabaningbu phajaraba laibak asida amuk hana halakpa yahaloi. Adubu phattaba apikpa nupadugi apambadudi ningbat thunglamde. Basi khongba nupa aduna mitrangi lisai aduna isingdu thengbada isingdu tangkhai khaidatlami. Mi apikpana mamang thaduna turendu ahanbada lalhalami. Mahakna turendu hek lanbaga isingdu samjinnahalami. Aduga basi khongba amadi Rajkumari aduna atopa turel mapanduda leptuna leihorami. Basi khongbaduna nupaduda magi makoidudi turel mathaktuda langlaga pirami. Adubu magi mitrangi lichai adudi mangonda piramde. Makhoigi manakta thamlami. Adudagi phattaba apikpa midu makhoigi laibak aduda amuk hana lakpa yahallamde. Matai manaududi laibaktuda nungaina laikhre. Wari asi matang asida loisinjare wari asi libada soikiba yaurabasu tabiriba punnamakna ngakpinaba nolukna haijari.